warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Din Izati, mahasiswa semester 6 Fakultas Farmasi dan Sains UHAMKA. Pada kesempatan kali ini, saya akan menyampaikan suah medikasi obat batuk dan berdahak lewat video, guna melengkapi nilai kuliah komunikasi informasi dan edukasi. Semoga video ini dapat bermanfaat untuk teman-teman ya. Billahi sabilil haq, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Iya, silakan masuk. Selamat pagi, Mbak. Perkenalkan, nama saya Din Izati. Saya adalah apoteker yang bertugas pada hari ini. Sebelumnya saya bicara dengan siapa ya, Mbak? Nama saya Virus. Baik, Mbak Virus. Apakah ada yang bisa saya bantu? Begini, Mbak, adik saya mengalami batuk berdahak. Kira-kira obatnya apa ya, Mbak? Sudah berapa lama ya, Mbak, batuknya? Sudah sejak 2 hari yang lalu, Mbak. Dia batuk berdahak. Dahak yang keluar itu kental dan juga belum bisa dikeluarkan dengan sendirinya. Berapa usia adiknya? 5 tahun, Mbak. Apakah ada gejala demam? Iya, suhu badannya agak panas. Baik, Mbak. Kalau begitu saya ambilkan obatnya terlebih dahulu ya. Mohon ditunggu. Iya, Mbak. Baik, Mbak. Sebelumnya saya akan memberikan konseling mengenai tujuan, aturan, cara pemakaian, dan sebagainya. Apakah Mbak berkenan untuk waktunya sekitar 1-2 menit? Iya, Mbak, silakan. Oke, baik. Ini ada obat batuk anak kondiden OBH untuk usia 5 tahun, diminum 3 kali sehari 1 sendok takar ya, Mbak. Baik, Mbak, jika seperti itu. Oh iya, Mbak, obat ini mempunyai efek samping mengantuk. Jadi saya sarankan setelah minum obat ini adik Mbak istirahat ya. Dan juga obat ini menyebabkan mulut kering. Sebaiknya banyak untuk minum air putih juga. Iya, Mbak, saya mengerti. Baik, Mbak, bolehkah saya meminta untuk mengulang tentang apa yang saya jelaskan tadi? Obat batuk ini untuk usia 5 tahun, diminum 3 kali sehari 1 sendok takar. Obat ini mempunyai efek samping ngantuk, jadi setelah minum obat, adik saya sebaiknya itu beristirahat dan juga mulut kering, jadi sebaiknya banyak minum air putih. Bukankah seperti itu, Mbak? Iya, betul sekali. Oh iya, saya juga menyarankan agar Mbak untuk berkonsultasi dengan dokter apabila setelah pemakaian selama kurang lebih 1 pekan, tapi batuk belum juga hilang atau berkurang. Iya, Mbak, baik, terima kasih. Ya, ada yang bisa saya bantu lagi, Mbak? Tidak, Mbak, saya rasa cukup. Terima kasih atas semua informasinya ya, Mbak.